EDTL EP presiza halo manutensaun lalais ba fiu lampu hias ne'ebé hamate vítima Cataleya de Jesus Borges iha área Santuáriu João Paulo, Tasi Tolu, Dili. Kestaun ne'e foti husi bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál, Dili, tersa-feira semana ne'e. Ese eletrisidade xoke labarik ida iha João Paulo Segundo, xoke mate kedas. Nia razaun ne'e tanba lampu sira ne'ebé mak iha Santuáriu João Paulo Segundo ne'e nakfera barak, i depois kuandu wainhira nakfera, fiu ne'e molik, i fiu ne'ebé mak dada sai ne'e tau iha besi. Entaun be sira fasil tebes aliran listrik ne'e bele merambat kuandu wainhira tempu udan, no mós iha tempu ne'ebá labarik mate tanba bele iha ida ne'ebé maka besik iha besi ne'e. Tuir kronolojia ne'ebé jornalista Timor Post hetan, iha loron 28 fulan Dezembru tinan 2022, Cataleya ho nia biin la'o pasiar iha Santuáriu João Paulo Comoro Dili, tuku 3 loraik. Bainhira sira na'in-rua la'o sa'e ba eskada GP, iha besi rein ida no bee nalihun iha okos. Derrepente vítima Cataleya nia ain kona bee nalihun, hakfodak haree ahi xoke Cataleya. Haree akontesimentu ne'e, vítima nia biin koko atu dada nia alin, maibé eletrisidade xoke tan nia biin, no hetan salva husi alin mane-oan ida, ne'ebé lori ai-maran hodi baku sees tiha Cataleya husi nia biin. Hafoin ne'e, konsege lori vítima ne'e to'o Sentru Saúde Comoro, maibé la konsege salva nia vida. Cataleya de Jesus Borges, ho idade 9, hela iha área Tasi Tolu, Dili. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.